Tui loson hoilé hoóde noóile añárar bái aiyók, noóile fólana aiyók, noóile dosana aiyók. Yián hoó. Toi duan diyé de yián, duanor mazé mal zin diyé, maincé házaro házaro dhíla hotá hoibó. Duanor mazé házaro házaro dhíla hotá hoibó, házaro házaro dhíla mal ókkol mulaibó. Kiyé loibó, kiyé noloibó. Toi nolor kiyá yián hoi no faribá. Duanor bebacá óiye de yián, nolor kiyá yián hoi no faribá. Toi Bangladeci ókkole Bangladecor mazé uddá de asé, kena hoóde, ei New Market ot de asé, oçá Nilam Bazar asé de héçe, uggúa hoor bese de íba 5 tiañ. Íbar dam de de hodún 500 tiañ. Buijjó né? Íba besibó de hodún 5 tiañ. Dam de de hodún 500 tiañ. Bangladecor hotá hoóidde. Bezen Pakistani ókkolor hotá hoiyé, yián honó Pakistani ókkolor juab no der, kiyólla Pakistani ókkolor hotá yián no buzé, Bangalit hoiyé de tolla. Tóile añí zetót Bangali, añí Ruáingga Bangali. Bangladecor Bangali no, Ruáingga Bangali. Tóile Arkan Ruáingga Bangali. Hétolla Bangalir mazé buzái di diba. Beser de 5 tiañ, diyé de 500 tiañ dam. Zodi tuñí zodi mulaiyaré zodi sikinan hoó de yián de asé noloiyaré aijor goi tikku 5 tiañ hoór, 500 tiañ hoilé tuñí ar muló niya. Tuñí to hoi faro. Tar baade beggúne zodi galali goríbo zare. Tui noloile hoó de mulali kiyá? Besa kinar mazé asé de ki, Nobi sallallahu alaihi wasallame hoiyé de ki, tuñí zeddúr tuáñr besibar de asé, hók asé, tuáñr faidar hók asé, héddur hoó. Kastomar ó loi fare fán, tuñí ó besi faro fán. Yáni 5 tiañ hoór, 500 tiañ no hoiba. 5 tiañ hoór, 50 tiañ no hoiba. Beci lalóc tuñí raái no faro de hísabe tuñí hodún hoi fariba, 5 tiañ hoór, 10 tiañ hoi fariba. Aró sóong gorí hoibó de ki, 500 tiañ hoó de yián, onolla buli hoó de, hoó de 500 tiañ hoó de, hoó de. Sere onolla, tui añáre sinós de né? Tui añáre zanós de né? Tui añár bafdada dada, tui añáre hoi faros né? Tui añáre, añálla buli kiyólla tui 500 tiañ hoiyós? Añálla buli kiyólla hoiyós tui 500 tiañ? Tui ene ador óiye de. Hotá buzíbar kiyal goijjó. Gom háraf beggúnor bútore asé. Tóile zetará cíyana, zetará de asé, yián hoi fare, ítara noloi aigilé goi, ítara dóre. Tui ite hoó dúra, yián 5 tiañ hoór, 500 tiañ kiyólla hoiyé dúra. Tóile ín loi hodún tarkatarki ó. Buijjó né? Dhulazara bazaror mazé Mozul ciyarmenor fua Kamal buli hoó. Tóile bazaror mazé asé, Sokoriyattú alugula besite aiccé, baiyón besite aiccé, bout zagattú nuwa aní besibálla. Héçe de asé alugula biyariye ki hoiyé? Íte saiyé. Kamale saiyé. Saiyére hoódde giya ki? Hoóde alu hoto? Hoóde 5 tiañ. Tó 5 tiañ hoiyé de alu saiyé, cóñço kiyá dhoóñr kiyá, tuñí háçe noloi zargói íte. Ete alu biyari aró asé. Tóile te zettú dui háim aijjé, tó taré hoódde alu besar dite hoódde, hoóde hoçé ki mana faiba niki? Hone mana dibo niki? Eén hoiyé. Hoóde ki emne dibo né? Eén hoiyé, óto uthi firi ere aiccé. Uthi firi ere fisóttu de asé longi gán uore ki áte tuille, fissá théng ekkán tuille. Théng tuli ar zuta kúli ar itar tháis tháis duwa di félaiye añár samne. Tóile añí zaiyére de sibi dile añí ki gorór? Hoóde añáre hoóde añí ki eçé hoóde bikká zibálla aiccé de né hoóde? Bikká saibálla aiccé de né? Añáre itin lekíyalla hoiyé de. Ó, sóiyi. Te besoiya hoiyé, saijjé loiyé, no sáre no loi. Biyúne to beser endikka. Te hotá nai né? Te hétolla beser de hítare, te tare hoilam de ite no buzé ziri, tare hoóde, "Ó bái, tui besibálla aiccós de." Hoóde, "One besibálla aiccóm de." Te one, onor hañsé fóon niyé aibó, biyún aibó. Ki one fóon niyé, uitaré ki no fóon niyé no besibán né? Biyúnore besibán. Tóile besile biyúnore dam hoó foribó. Onor rate tán hoó foribó. Ita to saijjé loibó, no sáre no loibó. Tui yián mazé naras ói no fariba, ekkán hotá hoi no fariba, tui ekkán hotá hoór dóre tui Beijjoti edún marketor mazé, bazaror mazé. Yián onniyai. Te sailé fura bazaror mazé zedún asé, iín beggún loi zai faribó, kiniyaré. Cúdu 1 kezi noó. Eéñtte hoiyóre taré de asé yiántu sóra sara dilam. Toi yá yó de asé, Bangladecór manúic íbaye Ruáingaré de asé, Ruáinga, Yomoni, Misiri, kítara keénge goré de ín hoódde. Toi hé de Bangladecór mazé endilla goré de asé. Buijjó né, cúdu Ruáinga noó, cúdu Yomoni noó. E zaga yiánor mazé age Yomoni, añí ze zagat así Saudi Arobor mazé age Yomoni accíl de ottór mazé dorgori no foitto hamot zaite. Tarár ei beggún tujjar ókkol accíl de, biyari ókkol accíl de, bebcadar accíl de, ham goróiya accíl de, beggún Yomoni. Górot, duanot, bárkule, garit, ze honó ekkán, hotelot, ze honó ekkán. Yomonire dhekíle bátor hotá hoó no foitto. Yomonire accíl de tuáñr bátor hotá hoó no foitto, thiañr hotá hoó no foitto. Ítara uggúa eçé horí azadir sáte uggúa tará soillíl, taráre molik fáñde éilla diíl. Erakor loráir mazé asé kena hoó, tarár loi hotá no fúne, tará Saudi Arob giyé de. Baade goille de honnún Misiri duniyare hóraf goré de hín, yián añí mani. Tarár decót endilla. Naijjel gasór naijjella fuk, insánor naijjella fuk óilde Misiri. Buijjó né? Yomoni ókkol eçé accíl de ottór mazé, beca beci cúndor gorí accíl, kilip lamba ór fallaiya. Mori giyé, Allah jonnot nosib gorouk. Tará zerókon beggún Saudi diyé de, mogor tará Bangladeshi. Toi taráre faraille de hoó de deci, deci. Te ekama loiyé de hondilla, Saudi Arob mazé yián ekama diyé, ekama loiyé de Bormawi. Tarár fuain de suain solasol de asé Saudi. Manúic ibáye hoilé de ki, hoó de Bormaye, hoó de Saudire, hoó de zerfon diyé, tará hoó de inti, hoó de fuaijja óiye, wasta óiye, ei gorér, sei gorér. Lekin ítara dháke farilla mati no fare. Tará ek gór, ek gór zerfon Saudire diyé de farilla mati no fare tará loiyaré. Honó zone hoijja baijja óile zerfon bou taráttu zedún asé, bou honó fuaindilla no ane. Fuain dhoóñr ki biyárttu fuaindilla bou no ane, beggún Saudire zerfon diyé de. Buijjó né? Te manúic ibáre kiyá yián buzá, añí ibár kilip zodi amottola faile ibáre yián buzá diyum añí. Te Yomonir kalcar de asé eddúr. Misiri ókkole de asé kina hoó de, eçé zettór mazé añára aiccí, añára age goijjí de ham hísafor uore dordora no gorí zaiba. Te Saudi ókkole zodi kina hoó de thiañ ekkána hom de, hom de de, eçé bútore Misiri zodi táke de óite gile, ítara fusár goré hodún diyódde. Gire sóre Saudire fusár goré de, Arobi to fusár goré. Hoó de edún diyé de. Kiyá edún kiyá diyós? Thiañ hoó de meçir tolottú uçé niki? Thiañ hoó de endilla niki? Thiañ hoó de ki goijjé de? Folana de. Toi añára dile manúic zin asé, dar de asé, gire sóre montu toral asé, sibi de añára. Ferounor hándan, sudir Feroun, ítarare Aliyot hoó. Aliyot hoilé tarár de asé kina hoó de matá gorom. Misiri ókkolor. Hotá buzí faijjó né? Tóile endilla Misiri ókkolor endilla añí hoiyí de asé, ítara ehón niyale de, toré añí mana ham goré de manúic anim. Tor héçe zedún tor hédmot goríbo de mana tottú thiañ no loibo, ítara ehón niyale de Misiri zare. Tahoó dite óilde ki? Fuk, fuk, naijjilla fuk. Ite naijjilla fuk. Gas de asé guñça tái zaibo, bútore hái zaibo goi. Ite toré bútore hái feladde, tui hoi no faros. Ite Misiri. Ferounor hándan. E sugu sugu sai añára hoi. Te e kilip de asé deci manúic ibáre ekkána gorí foóñsa diyo. Honikka faile zibá niki bidiyó kilip mazé hoiyé, ar de asé kina hoó de edin Abul Kasim báiye de asé ibár bidiyó kilip yián fúinni. Ibár bidiyó kilip yián saiyé, sai baade Abul Kasim báiye hoiyé, Saudi Arobor mazé hoó de Ruáingga hoó de, arekkán ki hoiyé ibáye, Saudi Arobor mazé Bormaiya hoó de eilla gorí sole de hoó de, Saudittún aró hoó de standard. Yián sóiyi. Bangladeci hálato bái, moto bái, futo bái, zeçato bái, kule hále. Tará beggún ekku mazé sai fare. Añára cúndor bái, bái tái no fari, yián añí mani. Kiyólla añáre kancá lalok. Binna salane didi hín, biyale hottú binna hottú hoiyé, tar foddin binna no há. Tar foddin duijja no há, ín fela diyé. Bangladeci ókkole 80 bosóror hín uddá há. 80 bosóror. Tarár górot eçé Saudi Arob ma ham gorá giyé. Buijjó né? Tóile uggúa cátkani ola manúic, beci foicá ola manúic Saudi Arobot. Tar górot mazé gelam de, tar górot mazé eçé goitte, zeén hí gór bára loiyé, boarding bára loiyé, boarding ókkol loile te asé kina hoó de, dhoóñr dhoóñr building ókkol loile te bára de. Tar héçe gelam de, te táke de zagat gelam de, teilla sura baade kiccú nái. Kúb foicá ola. Mogor añárattú háito no zakileyó, gór duare hoór sóore standard, Saudi ttunor standard. Saudi ókkole nize baze hoó. Tará hoó de Bormá bi ziín asé, ínoré de alok gorí ótfa. Bangali loi Bormá ola loi gom gorí forok. Lekin eçé duniya yián ma hóraf gorí de hone Saudi Arobot Bangali. Buzón né? Tóile añára kilif yián lamba zar, kilif beci bora foribo molla.